meie esinemised jätkuvad suure hooga . Esimesel õhtul Kristjan Liivamäe viimane esinemine siinsamas laval , kus ta ütles , et tasub enda sõprus või tutvusringkonda kaasata erialade spetsialiste , kuna siis keerulistele küsimustele on võimalik saada väga kiiresti vastus , kasutada seda justkui nagu võimendust ja nii teha paremaid investeerimis- või eluotsuseid . ja meie järgmine esineja , Paavo Siimann , finantsvaba investor , finantsökonoomika doktor , on üks neist , keda investor Toomas ise peab enda heaks sõbraks ja kelle nõu aeg-ajalt ka investor Toomas on küsinud . aga nüüd ma palungi lavale meie järgmise esineja , Paavo Siimanni , kes räägib siis meile , kuidas kujundada just meile sobiv investeerimisstrateegia . Paavo , palun . aitäh , Juhan . tavaliselt pühapäeva hommikul kell 10 on vist hommik kanuga , et täna siis , aga nii palju , kui ma selle saate telgitaguseid tean , et see salvestatakse neljapäeval . et aga mul seda võimalust ei ole , mina olen siis otse laivis siin . aga noh , kuna on ikkagi pühapäeva väga hommikune aeg , et siis mul on korra palve , et tõuseme korra püsti . ja tõuseme kõiki varrukile ja püüame nagu selle lae kätte saada siit , kasvame ja hästi kõrgele , siis proovime veel ühele poole  ja teisele poole , siis niimoodi viisakalt tahapoole . ja siis põlved sirged , puudutad põrandat . ja siis teed vähemalt kolmele inimesele high five'i , ütled , et sa oled suurepärane investor . ja siis istume maha tagasi . nii et mul on hea meel olla siin alustajate vööndi tänane teine esineja . paar sõna minust ka , et jah , niimoodi ametialaselt või seal LinkedIni poole peal , kunagi tudengina olin 5 aastat meelelahutusega seotud . Siis turundasin alkohoolseid jooke , siis veetsin ravimimaailmas aega Glaxos , Mihklinis , AstraZenecas ja lõpuks olid kütus ja kabanas minu sõbrad  ja hetkel Tehnikaülikoolis õpetan , olen ettevõtlike noortekoja liige , investeerimisklubi üks saatejuhtidest , mentorite koja liige , äriinglite võrgustiku liige , hetkel Fitzwiri ja Pikekeepiga rohkem seotud iduinvesteeringutest . Pikekeepil tuli reedel Funderbeamis järgmine raha kaasamine avalikuks , kõik mitteameeriklased saavad osaleda ja Äripäeva raadios korra kuus teen ühte raadiosaadet ka  nii palju minu taustast , aga siis väikene niisugune lahtiütlev hoiatus ka , et viibite töötoas . nii et tähendab seda , et saab jälle omavahel ka arutada ja rääkida , et neid hetki tuleb ka , nii et olge selleks valmis . ja esimene hetk ongi tegelikult siin , et ma korra küsin , et kui paljud teist on juba mõne investeeringu teinud ? nii , väga tubli , ja kes ei ole veel ? aitäh , kes ei mäleta ? nii , aitäh aususe eest , et seda võib ka vahel juhtuda , sest see on ka üks strateegia , et sa tegelikult osta ja unusta . aga te olete juba teinud neid investeeringuid , et kui teie käest keegi küsib , kust alustada , mida te vastate ? Nullist , jah ? olge head , rääkige oma naabrile , et mõned mõtted , et ma tahan alustada , et kustkohast alustada ? 2-3 minutit arutlusaega . ja hakkame vaikselt lõpetama . ja stopp . aitäh . Kes soovib jagada ? Kus meil inimesed mikrofonidega on ? Nii , palun . kaamera kõrval . Jah , aitäh . Esimene soovitus oleks ikkagi lugeda kirjandust . saad aru need põhitõed  ja mina tegelikult alustasin esimesena siis
laenu välja andmisele eraisikule. On siis sõbrale laenu? Ah jah, sõbra laenu fikseeritud intressiga. Olla... Muidugi investeering on ta siis ainult, kui sa selle loodad tagasi ka saadad, muidu on ta kulu. Et... Ja, selle ma sain. Väga äge. Ja edasi tulid siis juba ja, aksa teingud. Nii, aitäh. Teeme aplausi. Nii, seal taga käsi. Et soovitakse esimese asjana võtta lahti enda panga ja visata näiteks 10 eurot Tallinna börsi aktsiate alla. Isiklik kogemus siis 7 eurot Tallinna sadamal ja viimane paar kuud tagasi tuli juba üle 30 sendi dividend, et nagu esmane. Aitäh jagamast. Jah. Kas töötab? Töötab. Tähendab, kui lugeda üldse ei viitsi ja uurimustööd ka teha, siis hea on alustada Balti börsilt. Lihtne oma pangas teha, mingid vahendustasusid ei ole, lihtsalt ostad suht kindel, stabiilne. Ja dividendid tulevad ka samamoodi, 32 senti tuli eelmine kord. Et hea algus. Väga hea, suure pärane. Teeme aplausi. Aga kui see 32 senti tuli, et kas oli nagu rõõmujoovastus, siis ma tegin nii palju eeldud ära ja nüüd 32 senti dividendi, et noh, et täiesti. Ilma eeldud, et valisid sealt nimegi, et selle me täna võtame ja siis sattus dividendi aksja, et väga hea, võib ka nii alustada. Et kui ma siin kummalisi liigutusi teen, siis mingiks ütlen, et ma ei ole siin laval üksi ja et siin on meid rohkem, et, aga ma saan aru, et teistele on ka... olnud. Kui minu käest oleks seda küsimust küsitud ja nüüd siis tänase kogemuse pealt, et investeerinud alates aastast 2006, et esimene asi eesmärk paika, et kuhu sa soovid välja jõuda, miks sa seda kõike teed, ehk siis selline suur pilt ja need eesmärgid võivad teil igal ühel erinevad olla. Noh, vahel ma kuulen ka, et tudengid räägivad, et soovivad, ma ei tea, 30-aastaselt finantsvabad olla, see on kannustav, sest ma tahan kõik maailma riigid läbi reisida või mis iganes, eks ju, tahan oma kalliste hobidega tegeleda ja kuskilt, noh, nagu rahatarkus ütleb, et ilusad autod, jahid ja kõik on täiesti okei, ainult, et neid tuleb finanseerida passiivsest sissetulekust, et neid ei finanseerida aktiivsest sissetulekust, vaid passiivsest sissetulekust, et see tuleb endale tekitada, et ilus elu on täiesti lubatud. Nii et eesmärk paika ja tõesti seda eesmärki võib jagada, et siis on, kui sa oled selle välja öelnud, siis sa usud ise sellesse ka rohkem. Edasi kõik selline psühholoogiline pool paika, sest te rahasse suhtumiselt jagunete suurus suhteliselt võib öelda kolmeks. Osad teist on sellised säästjad tüüpi inimesed. Et säästate, raha koguneb, väga niimoodi välja ei käi, vaatate igat senti, võtate kinno koma popkorni kaasa, et üle liikseid väljaminekuid ei oleks. Ning teised on jälle kulutaja natuuriga, et noh, kõrralt vaadates, et välja läheb rohkem kui sisse tuleb, et kuidagi see niimoodi toimib. Ja siis on meil kolmas tüüp, kes üldiselt väldiksid igasuguseid rahateemasid, et see üldse neile ei meeldi, et noh, parem kui ei peaks üldse nende raha asjadega tegelema, aga noh, elu nagu sunnib. Et. Eks see tunnete ise ennast et, ja siis... Siis tasub endaga läbi mõelda, et kuidas teie profiil, kuidas te rahasse suhtute, kuidas teie investeerimiseesmärkide täitumist mõjutab. Ja mõelge ka igasugused hirmud läbi, sest no, mis see tüüpilised hirmud on, eks? Et jään kõigest ilma ja mida teised arvavad ja olen liiga noor või olen liiga vana või... ka hirmudena kirjeldatakse kirjanduses, et näiteks, et olen naine ja nii edasi, et ühes konspektis, kus ma seda rahapsühholoogia lugesin, seal oli mingi 79 hirmu välja tooduda, et mis kõik inimestel võivad rahaga kaasneda. Aga noh, kõigil ei ole kõike, nii et hirmud on ületamiseks, et noh, eks ämblikust või hirmust ämblikute vastu saab ka üle siis, kui ämbliku kohes toas olla.
meelerahufond, et mingi raha kõrvale panna, et noh, võibolla ühe kuu väljaminekud on liiga vähe, aga selline 2-3, noh, meil endal on 3 kuu väljaminekud kõrvale pandud, et see raha on täiesti ära pandud, et see on see meelerahufond, ma tean, see kogu aeg on olemas, et ükskõik milline halvem senaarium valitseb, et ja investeerimine ei ole see, et kui teile külm kapp koostöö lõpetab, siis te peate kõige tsükli põhjas oma aksjad maha müüma ja sealt kahjudega välja tulema, et see raha võiks siis ikkagi vajadusel olemas olla. Järgmine ongi, kui palju teil on algkapitali ja kui palju te ajaliselt tahate panustada, et kui palju teil, meil kõigil on 24 tundi ööpäevas, 7 päeva nädalas, et kui palju te sellest tahaste panustada, et kui aktiivsed või passiivsed on teie siht olla, et kas see on teie kirg, või te lihtsalt teete seda sellepärast, et kirg ei ole, aga noh, oleks mõistlik tegeleda, et sest ka 30 aasta pärast pensionid on sama madalad, noh, suhteliselt eks elukallidusse, nagu nad on praegu, et seal suurt midagi ei muutu, et ma juba tean seda ette ja valmistun selleks. Nii nagu siin juba enne öeldi, et otsin teadmise juurde, et jalgratad on juba leiutatud, ja viin ennast kurssi. Investeerimismaailmas ei ole must valge, eks? On palju lahendusi, palju võimalusi, kõik ei saa kunagi kõigest teada. No, ma tean ka inimesi vahel, et 3-4 aastat käivad erinevatel koolitustel, aga pole ühtegi investeeringutel teinud. Et tegelikult tasub kohe hakata proovima, nii nagu siin inimesed esimesed aksjad ossid, et kuna need teenustasud osades pankades seda juba võimaldavad ka niimoodi osta, et vanasti oleks see väga mõistlik olnud. Ja tõepoolest siis, nagu siin varasemalt ka rõhutatud, et rääkida nende inimestega, kes teid sellel teekonnal kaasas on. Nagu teate, et elus ju üks valikuid on see, et kellega te ennast ümbritsete, et kõik inimesed peale vanemate te saate oma elu valida ning ikka valige neid inimesi, kes teid üles lükkavad, et mitte alla tõmbavad, et ära tee seda ja see on ohtlik ja edasi. Ja mis festivalidel sa käid siin pühapäeva hommikul kuulemas. Ja. Et, nii et, ja sest osadel inimestel ongi see probleem, et ma hakkasin investeerima, aga ma ei taha selles sõpradele rääkida, sest ma kardan nagu negatiivsed tagasi, et mida nad arvavad. Et siis tasub leida ka sõpru, kellega on väga okei nendel teemadel rääkida. Ja sellised kogukondi täitsa soovitame moodustada, et siin ja Kristjan rääkis meie kogukonnast, et eks Jake on ka meil seal ja rõõm siin esireas näha, et ma arvan, et meil on üks vahvaid diskussioon olnud oma vestlusgruppis. Ning siis mulle meil siin ka üks inspireeriv lähenemine, et alati tasub kõige plaan teha. Sest muidu see eesmärk on lihtsalt soov mõtlemine, et plaan teha. Ja noh, alguses ikkagi tundub, et kuidas ma seda kapitali suurendan või kuidas rohkem investeerida saan. Et esimene asja ongi, et alati, et kas te saate aktiivseid tulusid suurendada. Et kas te teete, noh, näiteks ka minu loogika oli see, et ma püüdsin palgatööl olles hästi palju väärtust lisada. Ja siis üldiselt see siis ka sissetulekus avalduse. Alati saab teha eks ju veel täiendavaid väikseid tööotsi, pühapäeva hommikul kuskil filmida toole tõsta ja nii edasi, et aktiivseid tulusid suurendada. Või siis teine on igapäevased kulud kontrolli alla hoida. Et noh, sa ei saa minimeerida, vaid kontrolli alla tasub hoida. Et noh, etteks minu üks põhimõte on väljaminekute puhul see, et ma olen nõus maksma, aga ma ei ole nõus üle maksma. Eks selles suhtes on see vahe, et ma ei ole nii rikas, et osta kõige odavamat asja, aga ma ei ole nõus ülemaksma, et see mõte on mind nagu elus edasi aidanud, et noh, ma ei tea, kas kõige lihtsam, kui meile lennata saame nagu lennupiletiga, et nõus lennupiletest maksma, aga noh, üle ka ei taha maksta nagu, et või ükskõik millise muu asjaga, et need igasugused võimalusi, kuidas mitte ülemaksta, neid on päris mitmeid. Et osadel tekib see küsimus, aga ta on kuskil kuulnud, et selleks, et raha teenida, ei pea endal raha olema. Mis endal peavad olemas olema? Teadmised, väga täpselt, väga õige. Et, sest raha on ju maailmas olemas ja siis tekib see küsimus, et äkki ma peaksin nagu laenema.
Mina isiklikult ei ole väga palju võimendust kasutanud, natuke olen, et noh, sest kui sa teiste raha kasutad, noh, kuidas see mõjutab sinu ülekvaliteeti ja edasi, et konservatiivsem on jah, oma raha kasutada, aga teate, et need inimesed on olemas, kes väga palju laenudega mängivad võimendusi kasutavad, et see teeb kindlasti riskantsemaks teie investeerimised, aga jõuab kiiremini edasi. Ja noh, osad investeerimisvõimalused, noh, näiteks kui te kinnisvarasse plaanite investeerida, et noh, üldiselt see on kindlasti tasub laenuabil teha, et ilma laenute kinnisvarasse investeerida ei ole mõistlik, aga meie pankadele meeldib, kui te neilt laenu küsite, sest kinnisvara on hea tagatiseks või hüpoteegiks panna. Et need on üksed mõned asjad, mida mina soovitan enne, et kui ma selle või soovitan, et kes ei ole siis oma esimest aktsiaostu veel teinud või ükskõik millisesse varaklassi sisenenud või kes juba on, aga äkki midagi siit lülist on läbi mõtlemata või mingisugune linnukene on puudu, et see oleks niisugune soovituslik algus. No ja siis tuleb järgmine küsimus tõesti, kuhu seda raha paigutada. Ning esimene küsimus, mis te peate enda jaoks siis selma strateegias paika panema, et kas kapitali kasv või regulaarne passiivne sissetulek. No, üldiselt vaadates teile otsa ja arvates teie isikukoode, tundub, et enamikule teile sobiks milline variant? Kapitali kasv, jah. Ja natuke värikama seas tuleb või eesmärk on siis, et oleks regulaarsed sissetulekud, noh, nagu Skandinaavia pensioneeridel, kes siis mööda maailma ringi siljivad, et ega seal pensionid nüüd ka nii suured ei ole, aga panuse edenedes portfelli struktuur pigem noh, klassikaliselt peaks minema nende passiivsete sissetulekute suunas. No siin on mõned näited, kuhu seda raha paigutada, et te olete selles mõttes selle individuaalsed, et te olete mõnest varaklassist hästi vaimustusest ja mõnest ei taha mitte midagi kuulda, et lollid, kes sinna nagu raha panevad. Et nagu jälle, et ongi, et ei ole mustvalget vastust olemas, et kas te soovite siis osalust ettevõttes, aga siis tegi järgmine küsimus, et millised ettevõtted, et kas siis küpsed ettevõtted, noh, küpsed ettevõtted on näiteks ka pörsile jõudnud, või siis hoopis iduettevõtted, et nendele on juga võimalik ligi pääseda erinevate platformide kaudu, et jälle kasvumäng, aga iduettevõtted, noh, te teate, et riskid on hästi suured, rusikareegel on siis see, et noh, võiks siis vähemalt 20 iduettevõtet olla, et kui üks siis teeb raketti, et siis ta katab juba ülejäänud 19-ga seotud miinused ka ära, et eelmisel aastal seal startup teil oli ka üks hiinlane, kellel oli suurusjärgus 6000 iduettevõtet, millest 500 olid lendu läinud ja need olid kordades ära katnud selle 5500 iduettevõtte. Ja miinused igatahes oli väga hästi ujuse. Et temale sobis just selline lähenemine. Aga teie võib-olla on kindlasti palju inimesi, kellele selline lähenemine ei sobi, sest no peame tunnistama ka, et näiteks seal ka Espanis vahel seal vaadates neid pakkumisi, mis sinna tuleb, et noh, et ma ei tea kõikidest nendest tegevusaladest, millega need iduettevõtted tahavad tegeleda, et noh, hästi palju on ju seal seda kõhutunnet, et kas ma usun sellesse või mitte, et noh, iduettevõtete puhul mina vaatangi esimeste asjadena seda skaleeritavust, kui lihtne on seda äri skaleerida ja seda meeskonda, et mida nad seal teinud on ja üldiselt asub ka seda ühe asutaja riski vältida, et oleks vähemalt mitme asutajaga, et need on üksed esimesed asjad, millele otsa vaadata, et kas tasub edasi minna, sügavamale minna või mitte. Või ma soovin eks ju küpset ettevõtet ja sellist küpset, kes ka dividendi jaotab, et oleks regulaarne passiivne sissetulek olema, siis ma vaatan hoopis majandusaasta arvandeid, et nii nagu meile seal arutelu alal rääkisin, et soovitan lisaks kasumiteenimisele vaadata ka, kas ettevõtte raha teenib, et sest dividendi üle otsustatakse küll kasumi järgi, aga makstakse rahas, et aga seadus ei sunni vaatama, kas raha ka ettevõttel selleks on. Kui ei taha, ei ole soovi, eks sellist üksik aktsiate analüüsi teha või ei ole teadmisi, teadmisi saab muidugi alati hankida, tulge koolitusele,
Aga siis lihtsam võimalus on mõnda indeksfondi panna või minimaalne, mis võiks ikkagi olemas olla, et kui praegu siis paljud tulevad nagu pensionisammastest välja, aga tegelikult on vastupidi, et võistlik oleks see kolmas sammas ka ära teha, et kõige lihtsam asi, et mis võiks olemas olla ja seal on ju praegu Eesti riigis ka see maksueelis, et mina ka tavaliselt olen pannud seal kuskil, ma ei tea, 29. detsembril saab seda alati teha, kuskil 28. detsembril siis selle ülekand ära teinud, et siis seal veebruarikuus saab kohe selle maksutagastuse tagasi, et selline eelis meil siin Eestis on, et selles mõttes jah, maksude poolt ja seadusi tasub tunda. Ma ei tea, kes eile olid muidu arutelu alal, kui me rääkisime seal, et ma usun, et võlakirjadest te kuulsite päris palju, et võlakirju neid võimalusi järjest Eesti turul tuleb rohkem, aga miks ta on siin laenud väga koos, aga võlakiri on ka sisuliselt laen, et lihtsalt on võetud üks paber, kuhu on peale kirjutatud võlakiri ja see eelis on see, et ta on kaubeldavam kui ta otse laenu kellelegi annata. Aga kui teid see kõnetab, see laenud andmine, siis tasub alati mõelda, et kuidas te need riskid ära maandate, et sellest rahast ilma jääta, et millised on tagatised, käendused ja kui on. Või teete endale selgeks, teile meeldib mängida laenupakkujatega ühisrahastusportaalides, siis on soovitus see, et kasutage seda statistikat, mida portaalid näitavad nii palju kui võimalik ära, nad näitavad kes rohkem, kes vähem, aga investeeringuid tasub teha ikkagi andmepõhiselt ka, mitte siis ainult kõhutunde põhiselt või naiseliku vastu järgi, et kasutage neid andmeid, mis turustatistikat ühisrahastusportaal kuvab. Kinnisvara poole peal ongi, et kas te tahate üürnikega suhelda või siis teil on juba nii palju need üürikortereid, et te saate kellegi palgata suhtlema, et teile ei tuleks jõululaupaval kõne, et kraan on katki ja oleks vaja nüüd tegudele tulla. Või te teete edasi müügiks, et nagu siis osadel ongi strateegia. Ma ei tea, kas Mart Laul sa oled siin kuskil? Ei ole, et Mart Lauluga tegime investeerimisklubi saat, et aah, näed, seal ta on, eks, et väga vahvalt Mart rääkis, kuidas tema ehitab kinnisvara portfelli üles, et soovitan järgi vaadata, et keda see varaklass kõnetab, et Martil 4 aastaga 27-aastase noormehena juba väga ilus muljet avaldav portfell tekinud ja jälgib kindeid loogikaid, kuidas seda portfelli üles ehitada. Hea näide meie keskelt. Aga võibolla mõnele meeldivad investeerimiskaubad, et on nad siis kuld, hõbe, nafta, platinum, kohvioad, mis iganes või ka metsa. Siin on küsimus, et need on pigem siis kapitali kasvutehingud, et kui teil kulla kang on kuskil voodi all, et ta üks passiivsed sissetulekud ei tekita, aga see väärtus võib ajas muutuda. Osadele meeldib valuuta vahetusega tegeleda. Mina käisin ka Inglismaal ühel koolitusel, siis ma sain aru, et ma ei hakka sellega tegelema, ma pidin sellel koolitusel ära tegelema või ära käima, sest see on minu jaoks piisavalt passiivne, aga ma sain sellest loogikatest nüüd aru, et kuidas seal mõelda tuleb, mida seal teha tuleb, mida seal jälgida tuleb, kuidas neid strateegiaid koostatakse. Ja siis ma sain aru, et see on ikkagi töökoht, et ta võtab päevad ära ja minule ta ei sobinud, aga ma tean inimesi, kellele see sobib. Ja vahel või osad, teks ka nooremad ütlevad, et keelmised on jama, vaat krypto, see on põhiasi. Vahepeal tuli igasugused aikosid hästi palju ja seal vahet teha, mis on siis õige ja mis on pettus ja edasi, aga jah, ka investeerimisklubis tegime ühe krypto teemalise sellise äkilisema saata, et seal saate siis ka need poolt ja vastu argumente täpsemalt vaadata, kuulata. Ning kui te olete alguses, minu esimene soovitus on see, et siis valige üks nendest varaklassidest välja, see esimene varaklass, millega sa alustad, et nii nagu siin osad ütlesid, et tegid esimese aktsiaostu. Kui ma võin siit eest küsida, et miks see just aktsiaost oli? Et midagi muud ei osan tasta? No väga hea, et aktsiad logisid internetipanka sisse ja nimekirja oli olemas ja väga lihtsaks oli tehtud vajutad nupule ja käes. Üldiselt on see, et see varaklass peaks nagu kõnetama, et peaks mingisugune ikkagi positiivne seos või positiivne tunne selle varaga
kaasnema, et ma tõesti tahan sellega tegeleda või vastupidi välistamise meetodil, et ma kindlasti ei taha selle asjaga tegeleda, sest kas ma ei saa aru või ma ei taha sellest aru saada. Kuid noh, päris ühe varaklassi juurde nagu pikemas perspektiivis ei tasu jääda. Et, noh, näiteks minul endal on ja, osalusi ettevõtetes, aga on nii küpsetes börsiettevõtetes kui ka noh, nüüd ma olen 10 iduettevõtteni jõudnud. Pensionisambad on nii teine kui kolmas olemas ja on nii võlakirje kui ka ärilaene ja on eraisiku laene. Aga kinnisvara poole pealt on näiteks minul endal jah, selline lühend nagu PHF ütleb teile võib-olla midagi. Ja kuigi ma seda osalust olen vähendanud ja näiteks siis Liveni nimelisse kinnisvaraarendajasse ka hiljuti investeerinud, et see oleks võimalikult passiivne. Ja näiteks investeerimiskaupadega ja Forexiga ma ei ole tegelenud. Ja Bitcoini mul on natukene sellepärast, et seal change'i seda CNG tokenit muidu ei saanud selle platformi kaudu osta, et siis tekis see Bitcoin ka portfelli, et aga see ongi see, et see tuleb ajaga, et alati tasub kuskilt alustada. Ning ma saan aru, et tehakse natukene tehnilist sellist täpsustust nii väga hea. Nii, järgmine palun jälle arutage oma partneriga läbi, milliseid varaklassid teid kõnetavad ja mis on selle varaklassi plussid ja miinused. Mis on selle varaklassi plussid ja miinused? Et teil on 4 minutit aega. Ja hakkame vaikselt lõpetama. Ja stop. Ja elust tasub ka tänulik olla, et visake viis oma vestluspartneritele öelge, et hea töö. Nii, võtame siis mõned rühmad ka jälle otseeetrisse, et kes soovib jagada. Nii, palun sealt. Mikrofon jõuab kindlasti kohe sinuni. Ütle ole hea ka oma nimi. Tere, olen Kristo. Olen investeerinud siis ühisrahastusse mõnes selles platformil. Olen ka ettevõtetesse. Aga võtame ka, mis sa seal ühisrahastuses tegid ja miks sa nii tegid? Investeerisin Mintoses. Et oli kõige suurem. Algul oli ka mingi Twino, see natukene ei olnud. Ja kuidas sa seal Mintoses siis nagu öeldakse oma valikud tegid, et seal päris palju valida? Jah, et alguses oli selline loll plaan, et valisin palju ja kõigile vähe. Sain oma õppetud. Hajutasid või? Jah, hajutasin ja hajutamine ei ole hea. Mõned ma pean tunnistama nii investeerimiskoolit, et saaks südari praegu selle jutu peale. No, selles mõttes jah, et muidu oleks hea idea, aga siis ma natuke hakkasin rohkem uurima, et ma siis ajutasin pigem siis nende heade ettevõtte peale. Okay. Et ei olnud päris see, et Afrikas hea protsent. Et, mis on hea ettevõtte? Kriteerium? No, vaatasin siis neid, kes olid analüüsi teinud, et kellel oli natukene mingit sortigi audit võibolla tehtud ettevõttele, näiteks. Et selle laenukontori arvandeid tasus uskuda? Vaata, see ongi jah küsitav, et alati ei ole, et nii palju sain teada ka, et auditil on nagu vahe. Mõni ettevõtte võibolla küsib auditit sükselt mitte kõige paremalt firmalt võibolla. Et kes siin audiitoril on kuusite, siis oli väike tagasiside. Ja, aga mul oli tegelikult küsimus sellega, et näiteks kui on Mintoses Credit Star ja siis vist teil oli endal ka Credit Stari võlakiri, et ise vaatasin ka seda, aga ei sattunud ostma, aga tekis küsimus see, et kui Credit Star pankrotti läheb, siis kumba saab ennem raha kätte, kas see, kes andis Credit Starile laenu või andis läbi selle Mintose näiteks või läbi nende lendermarketi,
või siis võlakirjaga ? Ma mäletan , et eile oli ka kellegagi sellest juttu ja ma mäletan , me oma grupis ka arutasime seda , kas oli hakanud meeles , võlakiri peaks eespool olema , jah , kuna jah , võlakiri on eespool , et sealt saab nagu enne kätte , et . okei , aitäh . nii , aga võtame , sul oli see , et sa ühisrahastus ja siis sa ütlesid veel . Jah , et siis oli Balti aktsiatele , hiljem sisenesin ja siis nüüd ka IB-s siis seal ka hiljuti . ja IB-s kasutad ka võimendust ? Veel võimendust ei kasuta , et nii julge veel ei ole . okei , no IB-s on siis jah , eks ju , seal on vaja aktiivne olla , et aga kuidas aktsiaid valisid ? Suht uimalt vaatasin , et Tallink on all ja ostan . et mõtlesid , et inimene on ikkagi inimene , ühel hetkel tahab reisida ja kruiisida ja . jah , et isegi Rootsi kruiisil käinud ja käiks võib-olla veelgi . aga sellepärast ka , et natukene on neil monopol , et see mulle meeldib . et saab hindadega mängida . täpselt . no nii , aga teeme Kristole suur aplausi . sest kui jah , nüüd Tallinkist rääkida , et noh , küsimus on see , et kui nüüd esimene sellise positiivne kvartal tuleb , et noh , et kas siis läheb samuti nagu Novaturasel , et tuleb selline väike kapitalikasv . no üks , mis kindel võib veel olla , on see , et dividendideni läheb veel aega , eks , see vahepeal nad juba hakkasid tasuma , aga nüüd ma arvan , et läheb ikka veel mõned aastad uuesti aega . nii , kes veel soovib jagada ? palun . Läks soojaks . palun ütle ka oma nimi . Meelis ja alustasin dividendiaktsiatest kohe kunagi hästi-hästi sammu . ole , ütle veel , alustasin . dividendiaktsiatest . dividendiaktsiatest . Amber Grid , First Northis ja väga hea dividendi tootlusega ja mäletan , ostsin vist 50 euri eest . ma arvan , et aastal äkki 2013 ja siis tänaseni ongi dividendiaktsiad  enamasti Balti börsil , et kui vihjeid vaja , siis sealt viimasest investori ajakirjast Paavo ütleb täpselt , mida võiks vaadata , onju . et seal Shaolai pank , siis Funderbeam alati , et vähe reaktiivsemalt raha tekitada , siis jälle kas dividendiaktsiatesse või siis ka USA börsile . et lihtsalt nagu eile soovitati Xolot osta  et noh , siis kui seal lõpp käis . ma kuulsin juba , et ta on tõusnud . no ütleme 37% eilsest , et selles mõttes , et eile soovitati , me mõtlesime , natuke võtame ja noh , saunas võtsime edasi . et selles mõttes , et ja siis . homme müüd maha jah . no ütleme nii , et eelmise aasta piletid ja selle aasta piletid on vähemalt nagu juba nagu tagasi , et kuskilt peab see ju tulema onju . no aga õige , ole ikka osa lahendusest , mitte vabadusest . ole pumba juures on selle nimi jah . et aga siis otse ettevõtetesse nii-öelda vist Mart ütles , et see on pigem see nagu sihuke iduinvesteering , et laenud need ka siuksed suht reaktiivsed . et kui läheb ventikasse , siis on jah , nii nagu on . ja siis kinnisvara ka , aga vast kõige rohkem . mis põhjusel kinnisvara ? tegelikult vana kodu , et uue asja nüüd ei hakanud ära müüma , et siis ostan lihtsalt teise juurde  okei okay, , et sellise lähenemisega , et sa ise kolid , ma ei tea , järjest suuremale ja paremale pinnale ja siis , mis maha jääb , eks ju , sinna üürnikud sisse . nojah , vaata kunagi sa oled ka vanaks ja ilusaks ja siis kolid nagu väiksema pinna peal tagasi , et . aa , et siis , aa , et jah . noh , et iseenesest nagu , et ega see teeb Pirita majas seal lõpuks üksi oled ja . kahesõnaline garaaž , et mis sa seal ikka pargid , et rulaator ja selles asjad , et pigem praktilisemalt , aga jah , seda krüptovärki kunagi sai proovitud , aga see on suht nagu uraangi , et võib teha igast asju , nii et jah , aitäh . nii , aitäh , teeme Meelisele suure aplausi . nii , võtame kiirelt ühe veel . kes on nõus jagama ? nii . tervist , et esindan siis naisi siin selles vastuses yeah! . Yeah! et minul on siis , minu suur passion on siis kinnisvara . ehk siis mul on mõned korterid , millega mulle väga meeldib tegeleda .
Alustasin siis sellega, et meil oli tegelikult Tartus kodu, tegime, värvisime seinad valgemaks, panime valge köögi 800 euro ja sisse müüsime 30 tonnise kasumiga maha. Hea investeering. Kas see juhtus niimoodi või see oli altimoodi läbimõeldud, vaatas, et turg peaks selle välja kandma? Ja... Tegelikult seal oli see probleem, et need eelmised omanikud, nad ei osanud pilte teha korterist. Ja siis me saime selle juba soodsalt kätte ja siis läks 2 aastat mööda ja siis tuli välja. Ups. Korteri väärtus on oluliselt tõusnud, et sellega läks hästi. Aga enne seda tegelikult tegelesin ka mintuga natuke. Aga ma ei tea, tundus selline sketchi värk, et sealt ma tulin suht kähku ära. Siis indeksfondid kindlasti kasvukonto LHVs ja niisama indeksfondidesse ka. Võlakile tärgilaend on puutumatu, eraisiklaene on tegelikult mõned, aga jah, kapitalikasv ja kõige algus tegelikult oli selle üldse ikkagi passiivsest dividendi investeeringutest, et see oli see kõik alguse sai, et hakkasime selle alas kirjandust lugema ja algul oli hästi palju dividendi ettevõtted, aga nüüd, kuna jah, ma olen ka pigem noorema pool, see ma usun, siis kapitali kasvule ka on sai rõhutud viimastel aastatel. Aga ole hea, ma saan aru, et kõige südamelähedasem on kinnisvara, et mis, et kui sa lähed käida vaatamas kinnisvara objekti, et mis kriteeriumi sa jälgid seal? Et näeks välja võimalik pildik. Et peaks lõhna järgi aru saama, et siin lõhneb raha järgi. Jah. Et asukoht ja peldik oleks nagu minu ideaalne nagu lahendus. Aga maja võiks ikka tugevama tuulega veel püsti jääda? Või... No, see on eelistatav, aga seda saab ka parandada. Ja mis veel? Asukoht. Asukoht. Ja... ja no eks hind teeb oma selle töö ära seal. Aga jah, et see, mis seisus on, mida halvem, seda parem minu jaoks, et... seda paremat kasumi marginaali ma sõnud pärast saan. Väga äge. Teeme aplausi. Ma tean, et kinnisvara investeeringute puhul osadel on ka näiteks see kriteerium, et nad tahavad ikkagi aru saada, miks see inimene müüb. Et ideaalis võiks see olla mingi perekondlik põhjus. Eks, et siis on oht varjatud puudustele väiksema. Et kui see jutt nagu, miks ta müüd, ei tundub nagu selline arusaamatu, et siis võib mingid varetud riskid olla, et siis tasub, et lepingus oleksid need punktid ilusti kajastatud. Aga selle investori, jah, ma kahes viimases investori ajakirjas siin, Juhan tegi sellise ettepaneku, et kirjutaks, et me kirjutasin seal 2 meetodist, et see mõte on tegelikult see, et seal on nagu õng antud, et need vastused olid õiged, eks ju selle artikli kirjutamise hetkel, aga tehke need samad asjad läbi ja vaadakeks ju, mis vastused tulevad tänase päeva seisuga. Nii, ja vaatame, mis siis veel oluline lõpetuseks siia, et iga asi, mis te teete, et üks otsuse punkt võiks ka olla või peaks olema see, et kas ta aitab teid siis sellele eesmärgini jõuda. Et kas ta aitab eesmärgini jõuda, et kui ei aita või kui ei ole eesmärgiga seotud, no, siis lihtsalt, et ma ei tea, kõik teevad, ei ole nagu piisav argumente. Säilitage järekindlust, sest nagu te näete, eks ongi kõigepealt see 32 senti tuleb seda dividendi, et kõik algab sellistest väikestest summadest. Ja kes teate seda 8. maailma imeteks liit intresse, et kui te ei oleks ju alustanud, siis täna on parim päev ja tasub pihta hakata, sest aeg on tegelikult investori sõber ja kannatlik tasub kogu selles protsessis olla. Üldiselt võiks ka niimoodi oma riskitaluvuse läbi mõelda, et riskitaluvuse kõige lihtsam mõõdik ongi see, et saate magada või mitte. Et kui ikkagi häired tekivad juba sellepärast, et ma ei tea, mõle aktsent oli 10% alla, no siis see varaklas paraku ei sobi, eks ju, noh, kryptosse ei tasu siis üldse minna. Aga kui see teid absoluutselt ei sega, sest mis läheb alla, tuleb ka üles ja edasi, kui ettevõtte fundamentaal on korras, siis on see nagu okei. Ja hajutatus, veel kord rõhutan see varaklasside vahel, aga ka see varaklasside sees. Et siis mitte on üks aks ja kui te tõesti aksate ka soovite otse investeerida, et siis erinevaid aksed, et minul endal on ka 8.
ning läbi mõelda maksud. Et siin eelnev ettekandja ka sellele tähelepanu juhtis, et mis eraisikuna, mis ettevõttena, et pigem ja mis summast alates tasub ettevõttesse minna ja mis need ettevõtte eelised on. Ja teenustasudega tasub ka arvestada, mis investeerimisega kaasnevad. Ma tiin, kas veel on aeg läbi või oli veel paar küsimust ka, et kuidas meil siin... Suur tänu ja aplaus Paavale. Nii, aitäh. Ja minu poolt siis... Ma küsime ka. Aitäh. See kõlab niimoodi, et korratas esimene. Aga sina said nüüd inimestelt küsida ja me võtame neli kiiret küsimust ka ja neli esimest küsijat saavad ka raamatu siis Nasdaqi järgipäeva raamatuklubi poolt ja mikrofonid liiguvad, kellen esimesena jõuab. Tere hommikust ja aitäh selle esitluse eest. Millist nõu sa ise endale, 20-aastasel ise endale annaksid täna investeerimisalaselt? Investeerimisnõu või? Just. Ma arvan, et ma alustasin, minu esimene investeeringud oli Tallinna Kaubamaja ja tollel ajal oli Saku Õlletehas ka pörsil, Saku Õlletehas aksjada. Ning ma tegin seda lihtsalt sellepärast, et ma olin finantsanalüüsi õppinud, ma sain nendest aastaaruannetest aru ja tudengina või natuke siis juba vanemana, ma sain, no tudengi järgselt ma sain selle ettevõtet ärimudelist aru, aga ma nüüd nii süstemaatiliselt, nagu ma siia nüüd olen praegu pannud, et ei tegelenud, et see oligi ka pigem, et tollel ajal muidugi 2006. aastal ei olnud see valik nii suure, nagu praegu on, aga noh, niimoodi sai need esimesed aksed sealt nimekirjast valitud. Nii et, I feel you. Tere. Meelerahu fond on ees. Ah, jah. Kaamerava taga. Et miks soovitatakse järjekindlalt meelerahu fondi hoida nii-öelda sularahana või rahana ja mitte näiteks juhuslik näide, LHV võlakirjana? No ma ei tea, eks ükski seadus seda ei reguleeri, et kui sa tunned nagu turvalisema LHV võlakirjana, noh, miks isenest ei peaks. Aga noh, jah, osad, ma tean, usaldavad sulle raha, sest nemad ühtegi panka ei usalda. Ja ma tean, jah, see sulle raha on kuskile kindlasti kohtaval ära pandud. Et siis on meelerahu. Kui see meelerahu on tagatud, et kuskil on mingi fond olemas, kui seda peaks äkitselt vaja minema ja see tõttu ei pea investeerikud müüma hakata. Klassikaliselt jah, ma olen kuulnud, et see on ka sularaha või raha kuskil pangakontol, aga ma tean, et mõned nimetavad oma kullakangi ka meelerahufondiks, et kui sobib siis, meelerahu on olemas, siis sobib. Siit ka küsimus. Slaidi peal oli küsimus, kas laenata ja mainisid, et kinnisvaras natukene raske ilma selle laenurahata hakkama saada. Ütleme, numbrid ei mängi välja. Sa võid küll oma raha sinna alla panna, aga kui sa oma matemaatika teed, siis ei ole kõige mõistlikum. Aga ma küsikski siis, et millisel juhul sa kasutad või oled kasutanud võimendust aktsiatega või börsil kaubeldes või investeerides? Ma ei ole kauplemise, ma tahan võimalikult passiivne olla, nii et ma kaupleja seisukohta omaks kogemusest ei hakka jagama, aga minu laenud, ma olen tõesti väga vähe neid laene kasutanud, aga neid on nagu pigem siia, et ma olen ise võtnud ja siis mõni protsent kallimalt edasi ei laenanud. Aga üks, kaks sellist nagu põhjust või just, et millisel juhul sa kasutaksid või millal sa näed, et see võimenduse kasutamine oleks mõistlik, kui nüüd see kinnisvara välja jätta? No aksjate puhul sa pead lihtsalt teadma seda, et aksjad tõusevad ja langevad ja üldiselt aksjatagatistel siin meil Eestis väga laenu ei tahata anda. Et kunagi nagu sai, aga ma olen ka näiteks oma laenuhalduriga rääkinud või kliendihalduriga rääkinud, et nad ütlevad, et see nagu enam päris teema ei ole. Et noh, kui sa nüüd mõtled idu ettevõtetega seotud riskide peale, kus sa tead, et see on üks riskantsemaid varaklasse ja kui sa võtad selle laenu peale, sa pead ju laenu ära tagastama, aga võibolla sul seda idu ettevõtet enam ei ole, noh, väga mõistlik ei ole. Nii et pigem siis sellised, kus see risk raha kaotada on minimaalne, et neid laenuga võimeldada, sest laen tuleb eks ju tagasi maksta, et sõltumata sellest, mis sul selle investeeringuga juhtub. Üks küsimus siuam veel võtta.
Täna selles mõttes kui super algajana , et kuhu sina investeeriksid esimesed siis enda 1000 eurot ja samuti , et millist kirjandust sa soovitaksid alguses lugeda ? Lahe , lahe see staatus super algaja kolmas sammas , kui noh nendel samadel maksupõhjustel , et valida sealt mõni passiivne indeksfond ja super algajana ma alustaks sealt praegu ette . selge . suur tänu ja aplaus Paavole . ja ma ütlen ka nii palju , et kui küsimusi veel jääb , Paavo ringi liigub , saab kindlasti nööbist kinni võtta ja küsida . aitäh .